kan. Nginte. Acak. Baju dak, weh. Ya, kami mano, Bos? Nah, bagian kamu. Ya, Bos. Alah. Palangan dak nian. Royo galek awak gua. Lemak, lemak, lemak. Itu awak gua. Royo nian. Yo, Bos. Oh. Dem laku, Bos. Dari kantor. Adem, adem, adem je lah. Royo galek awak aku diurut kamu kak. Tambah pegal bae. Masih gede dak ya? Habis, Bos. Adek-adek itulah pindahan. Acak, bet. Dan balik dah. Men dikit ke lah. Ah, dah, dah, balik, balik. Oi, Bos. Cangkir ke tu, Bos? Gek marah umak u. Lah, meli bae cangkir kak ai. Op, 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 dai. Don't touch me. Don't touch me. Kakak Ika, don't touch me, kakak. Don't play, don't touch me. Yang kado pula. Tapi dak ape-ape, Kak. Enggak ada apa bahasa Inggris, be, kami. Aduh, ya Allah, kakak, ai. Lah, ni lah, Dai, Dek. Sikok-sikok, Dai. Alah, kelebai. Siapa yang cinta nian denganku, Kak? Oh, ya, aku, kakak, yang nian-nian. Aku. Aku. Eh, Kak Joko, minum bae. Jangan kita ngape dengan Joko, ya? Lah, lah, lah. Lah, ape Ayu merepegang Joko, Kak? Lah, leha Joko, Kak. Kak Joko. Eh, udah, eh, Kak Joko. Boleh, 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 boleh. Oh, milikku ape Joko? Aku tu nak Joko ku nian, dem, ah. Ayo, balik. Apa ayo dem lepas? Aku nak Joko. Kak Joko, aku ngan nian, dem, ah. Kak Joko, pelekku bae. Maaf, Lur. Cewek ngaku ambik. Tampang belagak dak cukup, Lur. Macam. Ape itu linyang muka? Aku dak, Bang. Ada nasi telur, ai. Ilmu namik nian, Joko. Untuk yang lain. Ya. Untuk yang lain. Jebol lah ni, jebol lah. Maaf, sayang. Itulah kau amun kumpul tu dak usah tidur. Itulah matek ngantukan. Mimpi namik nian, awai. Awai. Gak senyum-senyum. Senyum-senyum, Menjago betine. Eh, kakak tu kanji dah. Jadi amun tine hebat cuma pacak mimpi itulah. Muka.